Mayarngaiya paobing. Ukhrulli Covid positive 13 samphangluihaira. Nivis Trading and Investment Consultant Private Limited eina We the People Foundation na LM Block li khangachon mihaira. Kamjong Raizanli PMGSY wui shongfa zakshilāk eina leidalei. Covid third wave ngasungkhavai state sorkarna ngaranhaira. Tangkhul Mayar Ngala Longna Kamjong District li leida khalei health sector li vāyangsangmihaira. Aja pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Aja pao Meisai na nganāngarumsa. Ayāwui report athishurda Ukhrulli Covid positive mi 13 samphangluihaira. Ukhrul Town Hall Screening Center li mi 164 test kasāli tharuk positive samphanga. Royal Town mass screening li mi 211 test sāda positive shini samphanga. Viewland Zone 3 wui mass screening li mi 101 test kasāli positive masamphangmana da DSO wui report na hānga. Ukhrulli Covid mimao kakazā makakazā theishingkhui khavai mass testing achonthang tarik 13 eina haophok kahai chi ayā eina tangda hi mi 2248 test kasā samphanghaira. Mass testing kasā eina theikakhui Covid positive samkaphang mi 192 kashunghaira. Ukhrulwui mass testing kasā hi tangtang eina sāda Sepet, Phungreitang East, Wino Bazar, Greenland, Khamphasom, Phungreitang, Avu Market, Jessami Junction, Viewland, Mayotang kala Viewland Zone 1, Zone 2 eina Zone 3 kala Rayotang hibing hili mass testing sākahaina. Kala UBI Viewland lila random testing sārākahaina. Mumbaili khalei company Nivis Trading and Investment Consultants Private Limited eina We the People Foundation Manipur wui President, Ukhrul ADC Caretaker Chairman Dr. Yaronsho Ngalungna ayā LM Block li lansinli saklāk eina leida khalei shimkhur 10 kadali sam, dal, sugar, machi kala hangshai khavai thao yaomihaira. Kankhana otbing chi Covid na maram sāda saklala sakkhamatai shimkhurbing chili khami kasāna. Chithāda sāda Nivis Trading and Investment Consultants Private Limited Mumbai na zatthui kahai kachāng May tarik 31 thang Ukhrul eina Hungpungli shimkhur 102li kankhana ot yaomi kahaina. Marison TVT, aruihon maholāk eina leida khalei Marison TVT hi CLC Phungreitangli karoda lei. Marison TVT li samphangra latest Tangkhul films, Korean dramas, English, Hindi, Tamil, Manipuri movies. Langmeida khangateitei film album ayur ayāyāva. Marison TVT li computer work kala mobile servicing hikathāthāla sāmida lei. Rāmilu Marison TVT li, rākapangmilu nawui yangkhangai movies. Kamjong Sub Division wui Raizan apamli PMGSY wui azingli shongfa semkahai chi Raizan Longna vāyangda shongfa kasem mamathālākla leikasā theikhuiya da hānga. Sorkarna kha rambing ngarui khavai PMGSY wui azingli shongfa semvairanu da lupā crore crore sanction sākahaina kha semhaida khalei shongfabing chi PMGSY wui guidelines li mashurla zakshilāk eina semhaida khalei theikhuida Raizan Longna sāran yangran minister bingli kathakwui lungli shongfa chi kashungda semngasak khavai ngakaohaira. Shongfa semhaida khalei chi PMGSY guideline athishurda sāran kashungrang tangkhaimang sāhaisāda quality zakshilāk eina semhaida leiya da hānga. Contractor Mingyao Rivanaona kasā Kanpat Khullen eina Jorowui 16 kilometer eina 14 kilometer wui shongfa, contractor L Pokhalun Meti na yangkasang Chassad Kamjong eina Kulkut Molvai Loop wui 14 kilometer shongfa kala HVS Construction Materials Private Limited na kasā Sambui eina Ningthiwui shongfa hibing hi 2020 to 2021 li kupsangda maintenance fund eina yangsangra kahaina. Kha long china vākhayang tharan blacktop eina tangda mathāda mahamhaisāmana. Kala kazing kharo atamli mashichinpaiki kaji mong eina leida leida Raizan Longna phongshok haira. Tangkhul Mayar Ngala Longna Kamjong District wui Community Health Sector li vāyangsangmida Kamjong District wui DC Kuira Worshang Hungyo, Kamjong Katamnao Long, kala Lashiyo Doctor Ranyo Mashangva, COVID in charge, doctors eina staff bingli ngasoda health center chiwui kashok kazang ngasan ngarum haira. Manipur sorkarna mathāda mayangsangmila yangsangra kahai otching kachungkha Kamjong DC Kuira Worshang Hungyo eina social activist Mathanmi Hungyona yangsangmida project tarākha singka mamanda khalei vātheikhuida Tangkhul Mayar Ngala Longna khayākashi kala ningkashi kachungkha phongshok haira. Tangkhul Mayar Ngala Longna health center chili khavāli kazāt rākhayangbingwui vang kankhana sanitary pads kala sanitizer la yaomi haira da hānga. Center chili akap akai khavāt kala doctor eina staff vātda khalei maramlila yangsanmiranbingna thakda ngaranmi khavai ngakao haora da Tangkhul Mayar Ngala Longna hānga. COVID mimao third wave rārāda khalei hili ngasungshap khavai state sorkarna khangarān sāhaira da Chief Minister N Biren Singhna hānghaira. CM na Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences li 20 kilo liquid medical oxygen cryogenic tank eina PSA oxygen plant semda khalei chi Thursday thangvā khayangli COVID third wave li ngarān sangran saikora sāhaira da hānga kachi Imphal Free Press wui pao akhana hānga. Bed chungkasang eina ngasoda oxygen supply la chungmeida darkar sāhaira. Chithāda sāda sorkarna oxygen plant semda khalei chi July tarik 15 wui alungli kupsang khavai rinda lei da hānga. Langmeida COVID kazā kahai thili ngahā khavaiwui vang oxygen supply kala bed shākha kāda khalei COVID-19 wui arishang semkhavaila ngarānda leiya da hānga. Manphashun eina zatda khalei coronavirus Delta variant kaho chi state li samphangda lei chisālala, state wui mibingna sakda makhuila zatda lei da Birenna hānga. Kala COVID-19 vaccination hi eina mimao hi khamkhuipai sālala, yarui kaikhana aruila ari chi makakap kala test la masāngaila khalei hi ning ngachānchatlāka da CM na phongshoka. Kha state government na yarui mirin kankhavai da kashap eina tangda test sāngasak khavai kala ari kapmi khavai sāda lei. Chithāda sāda yaruina COVID-19 SOPs mangakakha sorkarna namphu kasā atamla rāhaora da CM na hānghaira da Imphal Free Press wui paoli samphanga. Chief Minister na school uniform khalem eina yaomi haira. Chief Minister N Biren Singh na school uniforms lupā lakh akha thing hangmati da chishat, shā chishat hangtharuk da mati khalem eina SC, ST, BPL shimkhurwui shanao kala naoshinaobingli yaomi haira. Uniform chi government school li tamda khalei class 8 eina tangdawui katamnaobingli khamina da hānga. Education Minister Shri Sorokhaibam Rajan Singh la zangda, CM na hāngkahai uniform bing chi Babupara Samagra Shiksha li kasā ranye akhali ngaranmi haira. We are organizing a function for distribution of free uniforms, which is an entitlement for the students of class 1 to 5 under RTE, under which all the girls, ST boys, SC boys, and BPL boys are eligible to get two sets of uniforms free of cost for those who are studying in government schools. 1,48,864 students enrolled in government schools are eligible for distribution of these free uniforms. Facebook li Tangkhulnaowui lungchan Heart to Heart kaho group lāsak eina kasā ranyewui zingkum khani angasut ungkashung mapung phālāk eina mayon haira. Lungchanwui administration li kazang Lashiyo Sonia Kasomo eina Kuira Sarimaya Thingshung anina host sāmida group chiwui second anniversary online ranye eina mayon haira. Tangkhul artist Somaya Ramthao, Chonchon Vara, Waring Tungshang, Yursari Ngalung, Hom Shimray, Chan Kelly, Sojipem Kasomhung, Pemmi Khamrang, Reisang Shimray, Aphi Jajo, kala Sojipem Kashak zangda artist 11bing china Lungchan Facebook group chiwui zingkum khani angasut ungkashung chili sharuk khuimida ringphālāk eina mayon ngarum haira. Group china Lungchan Philava da beauty contest wui ranye akha singkakida leiya da hānga. Kala beauty contest chiwui nomination achiwui June tarik 30 eina tangda sāpaira da Lungchan admin na chishatmi haira. Chiwui maramli mathāmei theikhangaibingna Lungchan Heart to Heart Facebook group li yangkhuimipaira. Strumming with the rhythm that the drums play. The people passing by, they would stop and say, "Oh my, but that little country boy could play." Go, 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 Johnny. Johnny, go, go, go. A full commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I Isarva ikatonga rabingli hāngngai, mamalai kapai, aman kasaka, okthuirei kasānga, Jishuda chuikhamei, themkhamei mirin, sāthei khameiya, semkakathei mi ngasāda. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrulli Covid positive 13 samphangluihaira. Nivis Trading and Investment Consultant Private Limited eina We the People Foundation na LM Block li khangachon mihaira. Kamjong Raizanli PMGSY wui shongfa zakshilāk eina leidalei. Covid third wave ngasungkhavai state sorkarna ngaranhaira. Tangkhul Mayar Ngala Longna Kamjong District li leida khalei health sector li vāyangsangmihaira. Aja pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho ngasāserranu.